Sarpi arong sar-olo pura kipiji aphan mathare. Athe bangso thengpi arong athe nangpi thekthedet tahai. Sitame atibin ke itum aphan nangpi. Lason thakthaksi ipi ipo aphan ta sar-olo pura langselet nangne. Athe ha bihek pen nangpathe nangpating, nanglana nanglahondet aphi ta jongsi inghonhe pulote latum komat aphansi ning chethe alam. Lasi ipi ipo aphan aman apeng pinon, aning parongnon, aning pangsamnon. Anlote ipi ipo ahirjume longpo.